Batang berita, pengawa nuat jalur gemilang enda ramaya. Ubah undang-undang senentang penanggul seksual patut digaga. Semanggang ngayan ulah angkun taluk ke menua. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua kues nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Pengawa nuatka jalur gemilang ukai semina ulih dikereja maya bulan kebangsaan aja. Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh Dato Sri Nancy Shukri madah, pengawa nya mandangka pengangkun enggau ulah taluk ke menua ti patut dikemeranka tiap iku rayat. Pengibaran jalur gemilang tidak seharusnya terhad kepada bulan kebangsaan sahaja, tetapi perlu diteruskan pada setiap masa, terutama sekali semasa peristiwa dan perayaan rasmi negara. Namun, pastikan bendera yang dikibarkan dalam keadaan yang baik dan tidak lusuh sebagai tanda penghormatan. Apatah lagi kalau bendera Malaysia, pastikan ia tidak terbalik. Ia berjaku minyak maya berjadi ke program Jiwa Komuniti Madani Renggat Parlimen Santubong di Kuching hari Minggu tu tadi. Ia kemegak kaban Parlimen Santubong enggaunya minta rakyat belak nyukung kimpin sebuah rumah Siti Jalur Gemilang 1R1JG. Ba program nya, ia belak dipebasa nyuak ke peransang pelajar ngagai nembiak kenyulut ba pemutus STPM enggau SPM, kelimpah nyuak pemeri ngagai atlet Lumba Malaysia Sukma ari Parlimen Santubong ti mujur mai midual ngagai kontijen Sarawak. Ba berita bukai, Dato Sri Nancy madah ke ubah ba undang-undang berkaul penanggul seksual patut diadu lebih lagi ba sesebengkah organisasyen. Ku ia nakak ke diatu undang-undang berkaul penanggul seksual nadai berorganisasyen. Kalau kita nak mengenakan undang-undang kepada organisasi, kita perlu membuat pindaan pada undang-undang yang mana kita dapat bukti bahawa organisasi itu tidak melakukan apa-apa untuk membantu. Ia megak madah perkaranya patut dikemeran serta dipansir. So now bagi saya sebagai menteri bertanggungjawab, saya akan minta supaya mereka mengkaji ini dan supaya dipindah, tambahkan provision itu dalam undang-undang ini. Kuya ubah undang-undangnya dekat diadu nengah Akta Anti Gangguan Seksual 2022 ti diteriat baik ke ba orang Indo atau ke sidak ke lelaki berorganisasyen. 7 iku ex tuai Raban Bansa enggau tuai Genturung Pendiau KMKK Pelilih Samarahan enggau 2 iku pegawai ba Sitak Dun Muara Tuang dirami ba pengerami bakti di Junjung Budi Dikenang ke diatur Palan Servis Dun Muara Tuang enggau Upis Pelilih Samarahan. Pengeraminya diricah enggau penatai sapit Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak ke megak kaban Kunsil Negeri Adun Muara Tuang, Datuk Idris Buang di Kuching ditu hari Minggu empai lama. Ba jaku ia, ia madah ke pengawak ke udah dikerja sidak KMKK enggau pegawai kedirami mayanya lebih lagi ba Samarahan endang patut dikenang serta semampai di pebasa. Ia andal pengawak sidak gawak ke rakyat mayuh dekat ditanduk sidak tajak udah baduk gawak dia. Ba pengeraminya, Datuk Idris Buang nyuak ke sertifikat basa ngagai KMKK kelimpah diberi ngagai ex sapit Presiden Sitak Samarahan Anwar Daan ke pindah gawak ngagai Irsda nyadi pegawai khas enggau ex penolong pegawai Pelilih Samarahan Jerry Zanuddin Bidin ke mindah gawak ngagai Upis Pelilih Asajaya nyadi pegawai Pelilih Asajaya. Mengeri Semanggang belak ndak tinggal mandang serta nyungkak ulah angkun ke menua berserimai Hari Kebangsaan hari Minggu tu tadi. Pemangku Residen Sitak Sri Aman Mahra Saleh madah, pengerami minyak diintu rakyat pupu bangsa di Sri Aman. Ia bercukup minyak buat pengerami Hari Kebangsaan Renggat Sitak Sri Aman hari Minggu tu tadi. Pengerami minyak diricah ngau pengawak berkerita berbala mayuh meling pasar Semanggang, kelimpah perauk di lagu buat Sungai Batang Lupar. Buat perkara berkawal, Mahra megak madah ke Perintah Sarawak semampai cakah dekat ngemansang ke macam bangsa projek di Sri Aman. Ia andal dalam kandang 5 tahun lagi, rakyat di Sri Aman dekat ngasai ke hasil dari projek pemansangnya ila. Palan Servis Sarawak PSS Serikai udah berengkah dibuka sehari tu. PSS Siti Ari Inisiatif Transformation Service Pengawak Perintah diungkup ke ngagai rakyat. Palannya bisi counter application portal rasmi enggau e-kiosk servis perintah. Unit Digitalisation Servis Perintah Sarawak madah PSS Kesbaka udah dibuka di Kuching, Serian, Betong, Sri Aman, Sibu ngau Miri. PSS Serikai tu PSS ketujuh di Sarawak. Sekeda ari servis ke bisi dia, sekeda ari servis ke bisi ba palan nya baka endur mayar bil ai, karan, chukai, Sarawak Gas, endur mayar jali berumah Opis Pemansang Pengawa Berumah Sarawak HDC enggau sewa tanah. PSS Serikai dibuka tiap hari Satu nyentuk hari Lima lalu tutup ujung minggu enggau hari besai. Servis Sarawak Serikai ba tingkat 1 Lot 755 Palan Servis Perintah Sarawak Sitak Serikai di Jalai Seng Lee. Naka tu dulu berita Nukas Iban begulai enggau aku Esna Nala. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke penghujung buletin tu, kitai meda visi Premier 2030 PCDS 2030. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.